Dat is wel raar, hè? Wat is dat dit dan? Mooi, hè? Nou, dan weer wel weer. Dat zal weer weer. Als je niet weet, dat is zo. Ik ga hem direct al halen. Zelf regelen. Ah, zo meneer. Durf gebruiken. Draaien. Eentje of meer? Pieter, die twee. Door is Pieter. Ah, Pieter, ik die zijn mee toe. Ja, die mag weer vangen, die moet zelf ook meer naar mij. Ja, wat?